«Вилӗмсӗр полк» акци юлашки ҫулсенче Ҫӗнтерӳ кунӗнче пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те анлӑ иртет. Пӗлтӗр Шупашкарта ҫеҫ ҫемье паттӑрӗн портречӗпе хула урамӗсемпе утса тухакансен йышӗ 22 пинрен те иртнӗ. Паллах, ҫитес ҫулсенче те хастар хутшӑнӑпӑр унта. Кӑҫал вара республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак юхӑма интернетра тӑсма чӗнсе каларӗ. «Пӗрле мухтанатпӑр» е «Вместе гордимся» хэштегпа социаллӑ тетелсенче ҫӗнтерӳҫӗсем пирки каласа пама сӗнчӗ. Хӑй те кукашшӗ пирки каласа пачӗ. Ҫак акцие Инстаграмра ҫеҫ 18 пине яхӑн ҫын хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. ВКонтакте социаллӑ тетелте те Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ акцие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫывӑх ҫыннисемпе паллаштарса видео ӳкернӗ, теприсем вара илемлӗ сӑвӑсем вуласа паттӑрсене мухтанӑ. Вӗҫнӗ хаяррӑн, нимрен хӑрамасӑр, ӳт шыракан пульӑсем шӑхӑрса. Аслӑ вӑрман варринче хускалмасӑр выртнӑ яш ҫын вӗри юн юхтарса. Атте вӑрҫӑран 1943 ҫулхине йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн таврӑннӑ. Унӑн сулахай алли ҫӳлелле ҫӗкленместчӗ, сулахай ури те аманнӑччӗ. Пӗрле мӑнаҫланатпӑр акци шучӗпе хамӑн кукаҫи ҫинчен каласа парасшӑн. Игнатий Никитич Никитин Самушка ялӗнче 1906 ҫулта ҫуралнӑ. 1942 ҫулта нарӑс уйӑхӗнче хӑй ирӗкӗпе фронта тухса каять. Мӑн асаттесен паттӑрлӑхне мухтаса илемлӗ юрӑ шӑрантаракансем те пур интернет уҫлӑхӗнче. Ҫамрӑк ӑру та ҫӗнтерӳ хакне ӑнланать. Вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ. Ҫакна ҫамрӑксем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫак асаилӳсем халӗ ӗмӗр упранӗҫ. Эппин, эпир хамӑр историе кӑштах ытларах пӗлӗпӗр, хисеплӗпӗр. Атте Матросов Иван Ефимович. Вӑл Комсомольски районӗнчи Тукай ялӗнче 1897 ҫулта ҫуралнӑ. Манӑн мӑн асатте Ефимов Павел Ефимович ятлӑ. Вӑл 1918 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Етӗрне уездӗнчи Мӑн Шемертен ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ.